Hello, everybody, and welcome to another reaction by me. So, for those of you that haven't met me, hi, my name is Nick. You can call me Solus. Otherwise, for those of you that have met me, welcome back to. I don't think this will be as chaotic as my usual reactions because I'll probably be filming these pretty late because these episodes come out at about 11:30 my time. So that means that by the time I actually get to watching these videos, it's very late. Don't ask me what time it is right now. But yeah, so we're going to be watching Ticket to Heaven episode 1. This is something that I've been very excited for. So, a bit of background information on me. The first ever BL video I ever watched on this channel was the pilot of Ticket to Heaven. That is essentially why I am doing this now. So first of all, I just want to say thank you to all of you for supporting me. And, for those of you that have been here since the beginning of my journey, thank you so, so much. I would not be here without you. Now, Ticket to Heaven is a show that my most anticipated show of the 2025 lineup, even though it's now 2026. Halfway through 2026, actually. GeminiFourth is one of my favorite BL couples. My School President was the first ever BL I watched live as it was airing. It is my favorite rom-com from GMMTV to this date. Love it. GeminiFourth is fantastic. In particular, I love both actors, but Fourth is just such a fantastic actor. And in the latest trailer for Ticket to Heaven, I noticed that Gemini's acting has improved a lot. So I'm very excited to see just how far these two boys have come. I'm very proud of them. I just reacted to their moments a few days ago, so feel free to check that out if you're interested. Now, I do want to put this out there, guys. I do have a Discord that's just down below. We do watch parties all the time there, and we also chat. And, if you want to make friends or just talk to people that also have similar interests with you, I'd recommend checking it out. I do also have a Patreon. I usually upload videos in advance over there. This show I am doing relatively live. I think on Patreon, usually it's like a day ahead because of GMMTV approvals and all that. I'll try and get it up as soon as possible. But yeah, just want to make that clear. But my Patreon is usually a few weeks ahead. If you just want to support, there's also that there as well. But don't feel obliged to, because if you're only here to watch this show, then, you might not find it worth subscribing. Do you know what I mean? So just want to put that out there. All right, now let's just go ahead and get into this, guys. Thank you so much. Okay, so in terms of my predictions about this story, I'm expecting to be quite emotional. Honestly, I think it's going to be quite emotional, but I do think the ending will be happy. I think that GMMTV likes to put happiness into their endings, which, it can be predictable at times, but I think for a show with these themes, that would be good. Yes, risk taking is good. And I think that them taking on this subject is a risk in itself. But I think we also need to show that it is possible to mix religion and queer media and make it into a positive. You know what I mean? So that's what I'm hoping to see from this show. And I hope that they deliver. Alrighty, let's go. ประกาศใช้อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับกฎหมายสมรสเท่าเทียมวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2568 หรือวันนี้คือวันแรกที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ผู้รัก LGBT ออกมาจดทะเบียนกันอย่างชื่นมื่นตอบรับสังคม Wow, my boys are all growing up. So this is Barth. Oh, this is also set in, I think, 1996 as well, right? Wait, no, they just said the laws got passed. I'm confused. We'll just wait and see.
I'm sorry, I just want to. Why was he parked outside just there by himself? Okay. Sorry. I'm gonna give a bit more context here. Not necessarily myself, but my family's history is very deeply rooted in Christianity, actually. So I forgot to add this context. So my grandfather is like a pastor of a church, and then my great uncle is a priest. And I think Christianity had been a very common religion. Like it was very my history with my family is very deeply rooted in Christianity. So I think I should just add a little bit of that context as well for those of you that are interested. So I wonder if this is like, sorry, I wonder if this is like a flashback of Gemini years in the future. Sorry, that made no sense. I wonder if this is like, because it said this 2025, right? But this show is set in 1996, which is 29 years before this. I wonder if, because Gemini does come across a bit more mature here, right? So I wonder if like that we're currently set in the present time, but we're going to go back in the past. Interesting. Really proud of these boys for taking on such mature themes, by the way. พอคิดว่าจะไม่มีโอกาสได้พบลูกแล้วซะอีก Yeah, so it is set in 2025. Okay, cool. It wasn't just some random text. พ่อดีครับจำผมได้ด้วยครับ จำได้สิ พ่อจำลูกของพ่อได้ทุกคน พ่อนั่งก่อนไหมครับ พ่อดีใจนะ ที่ได้พบกับบาสที่นี่อีกครั้ง ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้กลับมาที่นี่เหมือนกันครับ แต่วันนี้คนสำคัญของผมบวชเป็นพระสงฆ์ใหม่ครับ ผมไม่มาคงไม่ได้ พูดถึงก็มาพอดีเลย ไม่นึกเลยนะ ว่าเวลาจะผ่านไปเกือบ 20 ปีแล้ว Oh, only 20. Okay. I thought it was 30. Okay, so unless he was there for like 10 years, like has it not been 29 years? Am I 30 years? No, it's 30 years. Yeah, okay. First of all, before we get further into this, I just want to touch on Gemini's acting has actually improved. Now, he hasn't done too much here, but it's very natural. And this role works really well for him already. He didn't think he'd be here, which is interesting. I wonder what that means, that neither of them thought he would be here. So it kind of indicates that they parted ways, and Gemini's stuck to the fact that he didn't. Maybe he's stuck with like confliction towards religion, or like he just didn't believe in it. But we did see him, pray. But maybe that's also because
Oh, sorry, I don't know what you call. Sorry. Yeah. I do want to clarify as well to anyone that is religious out there. If I don't understand something, yes, my family is very deeply rooted in Christianity. I think this is more Catholic, but I don't actually have that much of an understanding myself about it. Okay, so I don't mean to offend anyone. It's a very touchy subject for GMMTV, and the least I want to do is I don't want my beliefs or my opinions to affect anyone and what they believe, and vice versa, right? Um, But all I can say is thank you for being here with me and watching this, Sherry. I'm going to focus more on the storytelling of the act and the acting and like that sort of things, right? Because I'm not here to question religion, right? Um, but yeah, so I am curious though about Gemini, why he did come back. So, Tanrak is being ordained, is what we basically were led to believe. But yeah, so it seems that Barth, I think it's Barth, I need to confirm the pronunciation of that, is a little bit conflicted still at this point in his life. Or maybe he knows he doesn't want to be here necessarily, like he doesn't believe in it, but he's here. So I'm just curious as to why. You know what I mean? We'll find out more as we go along, guys. Sorry this took so long, but I'm very intrigued so far. I really do hope this is like the next big BL series for them though. I think it has potential.อะไรกันสนุกกันใหญ่เลยนะพวกเรางานน่ะเสร็จหรือยังฮะจะได้ไปพักผ่อนกันสักทีนี่เพื่อนใหม่ไอ้สัตว์ไฟดับกล้องกีดแจ้งมาสภาให้ดูคาราไว้ทีส่วนคนอื่นไปหาเชือกกับเทียนให้พ่อทีเร็วเข้า Is no one gonna praise them for their fast reflexes? Cause God, oh my God, why say goddamn? Because damn. ชื่ออะไรชื่อบาสลูกบาสนะบาสนักบุญนะมาโทรมิวเรียกกูบาสเฉยๆก็ได้โอ้ขอบใจนะบาสเดี๋ยวผมมัดไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคุณพ่อ If y'all have not seen I Feel You Linger in the Air, please watch this. Okay, watch it. This man, I love him. He's so talented. His name is Bright. He was in I Feel You Linger in the Air. Such a good actor. Such a masterpiece of a พรุ่ง show. นี้ผมรีบหาคนมาซ่อมให้ ขอบใจนะภาคครับบดินทร์จะย้ายมาอยู่ที่นี่ในบ้านแมกดาลินกับพวกเราตั้งแต่เทอมนี้เป็นต้นไปนะแทนรักประเด็นบาสนี่แทนรักเป็นหัวหน้าเด็กทุนม.6 แล้วก็จะเป็นคนที่จะช่วยดูแลลูกตอนที่ลูกอยู่ที่นี่ด้วยครับลูกรู้ใช่ไหมว่าเด็กที่อยู่ที่นี่ไม่เหมือนเด็กทั่วไปพวกเราอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้ตัวเองว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปทางไหนครับ
ลูกอยู่ที่เนี่ยก็ค่อยๆปรับตัวไปแล้วกันนะอีกแค่2 วันก็จะถึงวันงานละยังไงก็ไม่มีทางตัดชุดพิธีการทันแน่ๆแทนรักเอาชุดของแทนรักเนี่ยให้เพื่อนยืมก่อนแล้วกันนะพ่อฝากเพื่อนใหม่ด้วยนะแทนรัก I'm really excited for this show. Why am I crying? I'm okay. OST's beautiful, beautiful, beautiful. This is so unserious. Why am I crying? I love that shot, by the way. Oh my god, I've seen that man so often. Exciting. I'm so excited. แต่พวกตัวมันชอบคนขนกันจริงเปล่าอะไรเฮ้ยไหนกล้องปิดเขาดูกันอากาศร้อนกูไม่เล่นอยู่นี่เฮ้ยปล่อยดิกูไม่เล่นไม่เอาพี่โอ้ยผู้หญิงดีๆมีไม่ชอบตูดเหรอวะอากาศร้อนแค่เฮ้ยพอแล้วเด็กใหม่เมาอ่ะเฮ้ยแต่คุณพ่อแม่งบอกเด็กคุณต้องเข้ามาตั้งแต่ม.1ไงวะตอนนี้ม.6 เทอม 2แล้วมึงยังเข้าใหม่เส้นใหญ่วะ แล้วมึงจะทำไม Oh, there's some lore here I can feel.ถ้ามึงมีของอะไรอ่ะมึงเก็บไว้ตรงนี้นะเพราะว่าเขาให้เอาของขึ้นหอนอนไม่ได้เดี๋ยวกูหาล็อกเกอร์ให้มึงงั้นมึงเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวกูแจ้งมาเสื้อผ้าอีกทีเสื้อผ้าครับอ๋อมาเสื้อผ้าก็คือคนที่ดูแลที่นี่แทนพ่อ
แล้วกุญแจกูต้องไปเอาไหนวะ ที่นี่มันไม่มีกุญแจส่วนตัว ถ้ามึงมีของมีค่า หรือว่ามึงมีเงินอะไรอะมึงต้องฝากไว้ที่รถเสื้อผ้า Oh, is someone gonna steal something from his locker at some point? Hmm. แล้วของพวกนี้ทำไงวะ งั้นเดี๋ยว มึงกองเอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ กูแจ้งเสื้อผ้าอีกที Just why? Like, why do you feel like this? Ugh, I can't. ส่วนนี้เป็นชุดพิธีการ ไว้ใส่เวลามีงานที่โบสถ์ ของมึงเหรอ ปกติเนี่ย ต้องวัดไซส์แล้วสั่งตัด แต่มึงใส่ของกูก่อนก็ได้ I am curious. I am curious to know like why he is. So they touched on the fact that he had a scholarship, right? But he's in the second semester now. Very. I think they're in the 12th year. I could be wrong if I misheard that. Usually scholarships start the 7th year. So I'm curious to know what his situation is and what his case is. I wonder if it's something to do with his family. Like that's my first, like, but my first go to initially. But otherwise, I'm not sure. Like what else there could be. ถ้าขาดเหลืออะไรอ่ะ บอกกูนะ He's such a nice guy. เป็นเจ้าทรงกรุณามองข้าพเจ้าไว้ในอาราธาของท่านโปรดทรงสว่างพิทักษ์รักษาและคุ้มครองข้าพเจ้าตามทางความรอดในคืนนี้ด้วยเถิดอาเมน ตื่นตี 5 ภาวนาเช้าตี 5:30 6 โมงเข้ามิสซา 6 โมงครึ่งกินข้าว 7 โมงทำความสะอาด 7 โมงครึ่งไปโรงเรียน I hate it here. Wake up at 5? Guys, sometimes I sleep that late. ส่วนที่นอนมึงนอนตรงนี้แหละ เพราะว่าต้องนอนที่เดิมตลอดมาสเตอร์จะมาเช็คชื่อ I love how he's Hang on just a- smiling about everything. กูนอนนู่นเลย มุมห้อง ส่วนผ้าห่มเนี่ย มันต้องไปขอที่ตึกนู้น เดี๋ยวกูจัดการให้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปขอเอง เฮ้ย Oh, มึงชื่ออะไรนะ กูชื่อไทยรัก แทนรัก ขอบคุณนะ ผ้าห่ม มึงเด็กใหม่ชื่ออะไรนะ มีปัญหาอะไรก็มาบอกกับเซิร์น ชื่อบาส มึงว่ามันแปลกๆวะ he's just a little bit angsty. Hey.
Okay. Oh god. What is he? เรียบร้อยแล้วครับเชิญด้านในเลยครับเฮ้ย อ้าวแทนรักลูก สวัสดีครับ ไม่เจอกันเลยดีใจดีใจนี่ป้าพี่ไปจองที่นั่งให้ฉันข้างหน้าเลยนะ เดี๋ยวฉันตามไปนะ จองให้ด้วยนะ เป็นไงแทนรักนี่แม่กำลังบ่นกับคงเดชอยู่พอดีเลยว่าคิดถึง เดี๋ยว แม่ไปบ่นตอนไหนเนี่ยหนูยังไม่ได้ยินสักคำเลย ก็กำลังจะบ่นไง แต่ว่าบังเอิญว่าเจอแทนรักก่อนก็เลยไม่ทันได้บ่น มาถึงนานยังครับเนี่ย ก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองอุ้ยนั่งรถมาตั้ง8 ชั่วโมง เหนื่อยมากเลย แต่ว่าน้าคนโตของคงเดชเขาจะบวชอะยังไงก็ต้องมา หนูก็บอกแล้วว่าให้นอนค้างก่อนสักคืนหนึ่งอ่ะ จะได้ไม่เหนื่อยมากไง อุ้ยก็เราจะไปเสียเงินทำไมต้องเป็นร้อยอะฮะ ก็นอนบนรถนะก็เหมือนกัน ยุงกัดไหมล่ะนมรถอ่ะ เอานะนี่เอาไว้ลูก2 คนบวชนะเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็ต้องมาค้างแน่นอนนะอาจจะต้องมาช่วยเตรียมงานด้วย ใช่ พ่ออีกตั้ง10 กว่าปี พ่อพูดเหมือนหนูจะได้บวชพรุ่งนี้อ่ะ เอ้าเวลามันผ่านไปเร็วจะตายใช่ไหมล่ะเนี่ยเรารู้จักกันมาตั้งแต่ตอนม.1 ใช่ไหมเผลอแป๊บเดียวจะจบม.6 อยู่แล้วใช่ไหม ใช่ ลูก เนาะนี่แทนรักป้ารองานบวชแทนรักอยู่นะ นี่ฝากคงเดชด้วยนะ อย่าให้มันนอกลู่นอกทาง ไม่เลยครับ ก็ช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันเรียนนี่แหละครับบ้านเซมิเราพวกเราอยู่แล้วเพื่อน I feel like if I was the parents and I looked at Tanrak, I'd be like, this is the type of person I want my son to be around. A good influence. That's what I would be like. ป้ารองานบวชนะ รองานบวชของลูกทั้ง2 คนนะ บวชอะได้บวชแน่แม่ แม่รอพวกหนูให้ไหวก็แล้วกัน หยิบไหมหยิบไหม ไปเข้าไปข้างใน ไปก่อนนะลูกดูปากมันนะ ข้าแต่บิดา Oh, I was about to ask about this, his parent โปร situation. ดช่วยข้าพเจ้า แอนรักมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงทำไมยังไม่กลับบ้านทำไมถึงเอากระถางกำยานมาเล่นแบบนี้ล่ะฮะ ผมแค่อยากคุยกับพ่อแม่บนสวรรค์ครับ แทนรักคิดถึงพ่อแม่เหรอลูก พ่อแม่ของแทนรักอะแค่ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้าก่อน แทนรักไม่ต้องเหงานะ เพราะว่าพ่อแม่จะคอยเฝ้ามองแทนรักอยู่ตลอดเวลา ผมอยากขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อแม่ครับ หากแทนรักทำความดีอะแทนรักก็จะได้ขึ้นไปอยู่กับพ่อแม่บนสวรรค์ หนูต้องทำความดีกี่ครั้งนะครับ ผมถึงจะได้ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์กับพ่อแม่ แทนรักอยากจะมาอยู่ในบ้านของพระเจ้าไหม มาอยู่เพื่อให้พระเจ้าช่วยดูแล มาอยู่เพื่อรอพบกับพ่อแม่บนสวรรค์อีกครั้ง That's right. That's right. I remember the trailer. His parents did okay. Because I remember touching on this about how it increases the stakes and raises the stakes for his character as a whole. Because it's like, will he see his parents again? Oh my god, I can't believe I forgot that crucial piece of information. That raises so many stakes for him because of the whole, like, you know, LGBT. Oh my god, that is. So, Fourth's character, Tanrak, gets ordained at the beginning of the show. I'm just trying to think, like, does that mean he is unable to have a lover? Is my question, because given the fact at the beginning of the show we had, you know, the whole LGBT same-sex marriage being legalized, it kind of makes me think that we'll get a happy ending in that way. But then I'm also unsure because of the whole, like, how religion can be when it comes to, like, being ordained. Now, I don't know if that means he becomes necessarily a priest or just someone of, like,
similar authority. So again, you can correct me if I'm wrong here, or we can just find out by watching. But I am curious as to know what is going to happen with his character. This poor boy though has been through so much.เอ้ยทุกคนมีใครเห็นเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้ามาปะตอนนี้พิธีการมันจะเริ่มแล้วอะ ตอนกินข้าวกูไม่เห็นแล้วนะมึงหนีกลับบ้านไปแล้วมั้ง ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวตั้งแถวก่อนเลย พวกมึง เร็วหน่อยทุกคน เอ้ยมาแล้ว ทำไมเพิ่งมาถึงเนี่ย ก็พิธีเริ่ม9 โมงกูก็มา9 โมงไง แล้วชุดพิธีการอะไม่ใส่มา งั้นเดี๋ยวมึงนั่งร่วมกับคนที่มางานแล้วกัน How awkward. Oh my คนตั้งแถว god. หน่อย เร็ว ใกล้เริ่มแล้ว พี่น้องทั้งหลายขอเชิญยืนขึ้น เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน วันนี้นะเป็นวันสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราคริสต์ชน Okay, Catholics, cool. เพราะพวกเราทุกคนจะได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการบวชพระสงฆ์ใหม่สู่ศาสนาจักร ขอเชิญทุกคนนั่ง You are not. Oh gosh. Oh. I can't even guess why he did that. I mean, actually, let's talk about it. I'm guessing. Oh my god, was this in the trailer? Am I acting like there's some like insane thing when I was like I was in the trailer? I'm guessing because he has some tragic backstory, right? And I'm assuming it is about his family, and maybe he's on the side of, well, if God was real, why do these bad things happen to me? Why do these bad things happen to my family? Maybe that's kind of where we're going with here. All right, let's continue. What happened to his... อาบน้ำ เปิดเทอมวันแรกของเทอมสุดท้ายในชีวิตมัธยมของพวกเราทุกคนแล้วนะ พ่ออยากจะให้ลูกๆทุกคนตั้งใจเรียน และทำงานเพื่อพระเจ้าต่อไป ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน ขอพระเจ้าผู้ทรงสัพพานุภาพ พระบิดา พระบุตร และพระจิต ประทานพระพรแก่ท่านทุกคน อาเมน อาเมน All
บาสมาคุยกับพ่อหน่อย เรื่องเมื่อวานนี้ ครับ พ่อรู้ว่าลูกกำลังโกรธและขับข้องใจ แต่ลูกไม่ควรจะปล่อยให้จิตใจสูงไปด้วยความโกรธแบบนี้นะ ครับ สุดท้ายจะมีแต่ใจของลูกนั่นแหละ ที่จะมอดไหม้ไปเอง เฮ้ย ไอ้ตุ๊ดเมาว่ะ ไอ้ตุ๊ดเมาอ่ะ เฮ้ยตุ๊ด ระวังตูดนะเว้ยพวกมึง นี่มันตุ๊ดเลย เฮ้ยเฮ้ย มึงเรียกใครว่าตุ๊ดนะ เอาว่ะเอาว่ะ อ้าวพ่อมึงจับได้ไหมเหรอถ้ามึงเป็นตุ๊ดอะช่วยเฮีย เฮ้ย เมาไง เฮ้ยมึงเฮ้ย ไอ้เฮียไอ้ตุ๊ดตุ๊ดเหรอ เฮ้ยมึง พ่อไม่เคยรับเด็กคนไหนเข้ามากลางปีการศึกษาเลย แต่พ่อคิดว่าลูกกำลังลำบาก ลูกอาจจะภาวนาต่อพระเจ้า และพ่อได้ยินเสียงของพระองค์จึงรับลูกไว้ พ่อหวังว่าลูกจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังนะ ถึงแม้ว่าลูกจะไม่รักพระเจ้า แต่พระองค์ก็ยังคงรักลูกอยู่ดี การที่ลูกได้อยู่ที่นี่ในตอนนี้คือความเมตตาของพระองค์แล้วนะแล้วลูกก็รู้ตัวดีอยู่แล้วนี่ว่าทุนที่ลูกได้รับคืออะไร ทุนการศึกษาของสังคมมณฑลครับ So from my understanding, I believe that is a scholarship for people that are like financial. I think it's financial, right? I'm actually trying to figure out Barth's character. So again, sorry for pausing so much because I'm really intrigued by this. I want to know why he is the way he is. So there's a few ways I can actually see his character being just based on prediction. One, his parents have died and that makes him all alone and, financially he's struggling. So he's on a scholarship because of that, right? Which I think that's what this is. I could be wrong. Maybe I can look it up. I'll look it up later. Or two, like another thing I potentially see, or it could be both, is what if his parents, if this is 1996, right? We're going back into that time. If his dad found out that he was sleeping or being with someone else, right? I wonder if his dad is at all abusive towards Barth. And there's issues there. Because we could tell, based on the past, his parents were still well and alive, right? So I wonder if, it actually makes me wonder, like, what if his dad found out and then, because we saw that there was already marks on him, right? I think there was before he even initiated the fight. So originally I thought it was because he was getting into fights with other kids at school, but what if that was actually his dad? And, it's 1996, LGBT is not really accepted at this point, right? Especially in Asian countries, but anywhere really. So his situation at home, and maybe this is why he's turned away from religion because of who he is, and it actually stems more about his identity than a cause that's happened to people around him. That is something. This is very intriguing so far. หน้าที่ของลูกมันไม่ใช่แค่การเรียนอย่างเดียวนะ ระหว่างที่ลูกอยู่ที่นี่พ่ออยากให้ลูกค้นหาตัวเองว่าลูกจะรับใช้พระเจ้าได้แบบไหน แต่ถ้าลูกยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่แล้วก็พ่อก็คงต้องเชิญลูกออกจากโรงเรียนนะ I wouldn't be surprised if he does leave the school actually, but maybe there's a way to make it. And Block's gonna help him, right? เอกสารให้เซ็นครับคุณพ่อ ขอบใจนะครับ ผม แทนรักรู้ความหมายของภาพ Ticket to Heaven ไหม She's such a ภาพ cutie. วาดเราเรื่องเส้นทางสู่สวรรค์
ระหว่างทางก็จะมีสัตว์ร้าย คอยกัดกินมนุษย์ที่มีบาปล่อลวงให้คนหลงทางครับ I hope Lust isn't. Oh. พ่อฝากร้านไว้กับแทนรักด้วยนะ เขากำลังต้องการความช่วยเหลือ แต่พ่อเชื่อว่า ลูกจะช่วยบาทได้ I have some news for you, sir. It's gonna get a little bit interesting later. You might not like it. Cinema. Fuck you guys, man. Ugh. I did think that Tanrak might do a little bit more, but maybe he will? He's really lonely. I hope that Tanrak can also not relate, I hope he can't, but like, because Tanrak's also, you know, he can relate to the loneliness, right? Because of his past. ไอ้แทนรักยืนทำอะไรเนี่ยเร็วๆกูปวดขี้เดี๋ยวไปเรียนไม่ทันนักเรียนเคารพขอบคุณครับมึงคือเย็นนี้มันเสื้อผ้าเขาให้ไปช่วยพวกเรียนม.ต้นนะเห็นว่าเพิ่งแบ่งเวรกันเสร็จแล้วมันยังงงๆกันอยู่ ง่ายดิน้องเขาน่าจะงงเหมือนมึงตอนม.1ข้างไหนวะ เดินหลงไปตึก60 ปีเดินไปทำอะไรคนเดียว อ๋อก็ไปเจอมึงไง ก็เดินกันอยู่2 คนนี่แหละชื่อสะกดไง บดินทร์วอดออีนอทอรอกันนัน ชื่อเล่นน่ะ บาสเราเลิกกันนันทอทง เช็คชื่อค่าผมรวมนะ This doesn't feel like a GMMTV project to me. I'm very impressed so far. It feels very different.
ฮ้ยมึงวันนี้เขานัดไปเล่นบอลไม่ใช่เหรอวะ กูรู้ กูเล่นบาสอยู่นี่ เออแล้วแต่มึงอะเฮ้ยอุตส่าห์ชวน Generally surprised they actually gave the ball back, you know. โค้งไทยรักเตะบอลเปล่า ไม่เป็นไร เออ เอ้ยคง มึงมาเรียนแบบนี้แล้วใครช่วยงานแม่มึงวะ ที่หมู่บ้านกูเขาก็รู้จักกันหมดแหละ ก็ช่วยกันนะมึง I love that about like some villages, like small บ้านมึง villages. นี่เป็นคาทอลิกหมดเลยปะ ก็เป็นหมดนะมึง มึงรู้ปะตอนที่แม่กูรู้ว่ากูจะได้มาเรียนทุนที่เนี่ย แม่กูดีใจแทบตาย คนอย่างพวกกูอะนะ มีทางเลือกไม่มากหรอก แค่ได้มีบัตรประชาชน ได้มีที่เรียน กูว่าคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วแหละ ดีที่สุดสำหรับกูเหมือนกัน แม่งก็เล่นเก่งเหมือนกันนี่หว่า ไปต่อเร็ว He's so lonely, my poor boy. Maybe I'm biased because I like him, but shut up. Oh, he's so by himself. Makes me so sad. And I think that Tanrak relates to that, you know, because his parents. But he's something's pulling him back from approaching him, and I wonder why. Maybe he doesn't know why. เฮ้ยหูฟังกูหายไปไหนวะ เฮ้ย เห็นหูฟังกูไหมมึงอะ Wasn't it? มึงเอาหูฟังกูไปปะ ฟังเกียร์เหรอ หูฟังที่มึงลื้อจากล็อกเกอร์กูอะ กูวางกองไว้อยู่ตรงนั้น มึงเป็นคนเอาไปเอง แต่ตอนนี้มันเสื่อมหาย เกี่ยวเกียร์อะไรวะฮะ เอาไอ้ขี้นี่พูดดีๆ พูดดีๆกับมึงนะมันตีนกูเหรอฮะคุณตีนกูเหรอ กูอยู่ของกูดีๆมาตั้งนานของไม่หาย มึงเข้ามาของแม่งเสือกหายไอ้เหี้ย พูดดีๆอยู่ในสัตว์นะของหายแล้วเกี่ยวเกียร์อะไรกับกู เอาไอ้ขี้นี่ปากดีเหรอ ปากดี ฮะ ของหาย ฮะ เกียร์อะไรกับกู ปากดีเหรอบ้านหยุดมึงกินเฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ออกเลย มีจิตร้ายอยู่เลยเฮ้ยถ้ามึงไม่หยุดนะโดนพักการเรียนแน่แม่บอกผมขโมยของมันผมไม่ได้ขโมยอะไรเลยครับ มันเอาหูฟังผม เฮ้ย กูบอกให้หยุดไงต้องกิจใครอนุญาตให้ผมฟังที่นี่ฮะ Karma, มึงไปเลยนะ bitch. มึงด้วยไปเลย Oh my god. แม่งกลายจะเป็นหมาเลย Man, I hate fucking bullies so ไป much. ทุกคนแยกย้าย
There's a lot of layers to this drama that and themes which I'm like, oof. There's you know, there's. I think I've covered it, so I won't say anymore. But adding bullying onto it as well is insane. Oh, what now? Oh, who is that? ร้านมีอะไรวะพี่ หาอะไรป่ะพี่ โต๊ะกูโดนค้นกระเป๋ากูหาย กระเป๋า ผมเหมือนเห็นคนหยิบไป ใคร ใคร พี่ก้องกิจมันเป็นไหนหลังโรงเรียนพี่ Oh, is this a setup? Why would they randomly be there at that time? That's just... It's such a setup, man. Con Kít Con Kít Con Kít ngồi mà đi Con Kít ไอ้สัตว์มึงอยู่ไหนงอมาดิ เชี่ยมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ I despise bullies, guys. I really do. Barth ทำไรอ่ะ ไม่มีอะไร ให้กูเรียกมาเซอร์ให้ไหม กูบอกไม่มีอะไรไงมึงกลับไปเถอะไม่ต้องยุ่งกับกูจัดการเอง We're having a little Oran High School Host Club moment. บอกไม่ต้องยุ่งไง ไม่เป็นไร ช่วยกัน Not the bullies accelerating the plot of Gemini Fourth. เดี๋ยวว่าไปฟอร์มาเซอร์ไปเนี่ย Well, what do you expect him to do in that กูไม่ได้จะ situation? ฟ้องกูแค่เรียกมาห้ามไม่ให้พวกมึงต่อยกัน นึกมันจะฟ้องเรื่องที่กูขโมยหูฟังก้องกิจให้อีก กูรู้น่ะว่ามึงอ่ะไม่ได้เป็นคนขโมย ชั่วโมงฟรีไทม์อ่ะกูเห็นมึงเล่นบาสอยู่ตลอดอ่ะมึงจะเอาเวลาที่ไหนไปขโมย Thanks for saying that.
how are you feeling about him? But how are you feeling about him? คนอื่นกูพูดอะไรไปไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว มึง สิ่งที่ถูกต้องย่อมถูกต้องเสมอ ไม่ว่าจะออกจากปากใครก็ตาม That's positive versus pessimistic thinking about our experience between ไม่ these เท่ two. กูไม่เด็ก2 ขวบ Interesting. เชี่ยเฮ้ยเชี่ยต้องปิด We're gonna see the duality of these two, how they handle these situations. ไม่มีทางออกอื่นเลยว่ะร้องคุณเลย ถ้างั้นคืนนี้มึงอยู่กับกูนี่แหละ เดี๋ยวก็คงมีคนผ่านมาเจอ เมื่อไหร่อะ เช้ามั้ง Interesting seeing the way they handle these situations. They're very เอา different. เสื้อผ้ามาตรวจถ้าไม่เจอเรา2 คนน่ะสวยแน่เลย เดี๋ยวกูบอกมาเซอร์ให้ว่ากูมาติดอยู่ที่นี่แล้วมึงมาช่วยกูมึงไม่ผิดไม่ต้องคิดมากหรอกคนอย่างมึงอะพูดอะไรไปใครจะเชื่อกูไอ้ดิจะโดนอะไรบ้างไม่รู้นะ มึงไม่ผิด กูยืนยันให้มึงได้ Thank you. They better not get in trouble for this. This is fucking stupid. I'm gonna actually crash out of the show if they get in trouble. รีบหาที่นอนเถอะป่านนี้ไม่มีใครมาเจอเราแล้วสิ่งที่ถูกต้องย่อมถูกต้องเสมอไม่ว่าจะออกมาจากปากใครก็ตามมาดูกันว่าสิ่งที่มึงพูดจะจริงไหม มึงนี่ยอกย้อนนะ Why are the bullies low-key, like, accelerating this for us? We hate bullies, but they're kind of making this happen. No, I'm just kidding. Fuck bullies, guys. It's just interesting that this is how we're going. อย่าเลยที่กินข้าวข้างบนเต็มเลย นอนยังวะ นอนแล้ว มึงว่าทำไมสระนี้มันถึงล้างวะ บอกว่ากูนอนแล้วไง มึงนอนแล้วมึงตอบได้ไง อยากรู้จริงอ่ะว่ามึงไม่อยากรู้นะ Did someone drown? I swear to God. นี่มึงจะหลอกให้กูกลัว มึงพูดเองนะแต่ก่อนนะตรงเนี้ยมันเคยเป็นที่ที่เขาเคยใช้กันแล้วมึงเห็นรอยไหม ให้เล่าให้กูฟังพรุ่งนี้ก็ได้ Okay, he's a little bit of okay, you know, that's fair. Interesting. You know, you might have like this persona, facade. We know you're a little, you know. พระเจ้าคุ้มครองเราอยู่ He doesn't believe that though. อย่างมึงนี่เชื่อเรื่องผีด้วยเหรอ เปล่า คนตายแล้วอ่ะก็ไปอยู่สวรรค์ ไปรอฟังคำพิพากษา
That's something as well, right? Is that in terms of his story, he also okay, again, believe what you want religion, but I also do wonder if, like, as a little boy, saying his parents went to heaven is giving him a peace of mind, which is kind of why he kind of went into this. I do I do wonder if that is also kind of like why he believes what way he believes, because like he would rather think positively of his parents and the afterlife. That does make me wonder if that is potentially a little point for him when he was younger. แค่รักกูถามมึงจริงๆมึงเชื่อเรื่องพระเจ้าจริงๆวะมึงเชื่อจากใจของมึงเลยจริงๆเหรอกูเชื่อว่าพระเจ้ามีจริงกูเชื่อว่าพ่อแม่กูอยู่กับพระองค์อยู่ข้างบนนั่นนะเชื่อมันไม่จริงหรอวะถ้ามึงศรัทธามากพอมึงจะสัมผัสถึงพระองค์ได้เอง I'm sad there's just only 6 episodes. รู้ว่ากูก็เคยเชื่อแบบมึงมาก่อนแล้ววันหนึ่งกูก็รู้ว่าพระเจ้าของมึงไม่เคยช่วยอะไรกูได้ Interesting. He also says your God, the complete distancing himself เจ้า from ของ it. กูอาจจะไม่ได้ใจดีแบบพระเจ้าของมึงก็ได้ Ah, I see. ทำไมมึงถึงคิดงั้นวะ ช่างมันเถอะมึงเลิกคิดเรื่องพระเจ้าไปนานแล้ว เฮ้ย มึงมาดูนี่ดิ มาสเตอร์ครับทางนี้ครับ มึงIf they get in trouble, I am going to get so mad at this, okay? Because who the fuck would choose to just sleep out there in an abandoned swimming pool? Unless
there's a reason for why it's abandoned swimming pool, and it makes sense in the context of things. And then they're like, why would I don't know. We'll have to find out. Honestly, one thing that was kind of racing through my mind when I was watching this doesn't feel like a GMMTV project, right? Like it feels so much more mature. And I really, really appreciate that. And I really, really like something different from them. To be honest, I loved this. I really did. Like, I think it's such a compelling storyline. I think the acting is really strong. There are a lot of themes being explored here. You know, you've got the themes of loss, you've got grief, you've got religion, you've got bullying, you know, you've got obviously identity and LGBT, and you know, all these boys are essentially there to find themselves. You've got such a diverse range of like personalities, and it's in, you know, you've also got like the setting being 1996, so things are very different than today, right? So I wonder what is going to happen. I genuinely have no idea. I'm nervous, but I still think we'll get a happy ending, so that's what I'm hoping out for. I do want there to be, I think it would be good to get happy queer media with religious themes, you know? Alrighty guys, now let me know what you guys think of this show. Let me know what you guys think of this reaction. I hope you guys enjoyed this. I'm not going to be as chaotic. I don't think this is the place to be as chaotic, right? I might crash out when they, you know, finally kiss, and if it goes further than that. This kind of energy, this kind of vibe is probably where, you know, I feel like this is very appropriate for these reactions, you know. Let me know if I'm talking too much as well throughout. I'm trying not to, because there's a lot of things I have to say, but I'm trying to pause and then talk, and then, yeah. But otherwise, guys, thank you so much for being with me today. What's going to happen next? You know, I think that Barth is going to be a not negative influence on Rak, but I think that's going to be seen as a negative influence, and Tanrak's going to gradually expand himself and see Barth's world a little bit, right? And vice versa, maybe. Not sure. I just hope they're not the ones that get the blame, or because we'll just wait and see. Alright guys, I hope that whoever is right. I hope so. Alright, thank you so much for being here with me today. I'm excited to continue watching this, and I'll catch you guys in episode 2. Bye bye.